Kesultanan Demak merupakan kesultanan Islam pertama di Jawa yang didirikan oleh Raden Patah pada tahun 1478. Sebelum ini, Demak merupakan sebahagian daripada Kerajaan Majapahit. Kini, Demak merupakan kabupaten di bahagian Jawa Tengah. Walaupun kesultanan ditubuhkan lewat berbanding Kerajaan Islam Melaka, namun penyebaran Islam di Nusantara amat rancak selepas terdirinya kerajaan ini. Ibu kotanya, Demak dan bersempadankan Laut Jawa di barat, Kabupaten Jepara di utara, Kudus di timur, Grobongan di tenggara, dan Semarang di barat. Demak mempunyai kawasan pantai sepanjang 34,1 km dan terkenal dengan julukan Kota Wali. Demak juga merupakan daerah yang dulunya termasuk dalam pengaruh Surabaya sebagai ibu kota kerajaan Majapahit. Kesultanan Demak mengalami kemunduran akibat berlaku perebutan kuasa dalam pemerintahan. Pada tahun 1568, Kesultanan Demak beralih ke Kesultanan Pajang. Sehingga kini, tempat terdirinya kerajaan Demak masih menjadi tanda tanya. Sejarawan sentiasa bercanggah pendapat, sama ada di Setinggil Bintoro, di Sawah Mendong Mangunjiwan, ataupun di Kabupaten Pendopo. Demak juga merupakan tempat pertemuan para wali. Walaupun ketika itu, tidak semua wali berada di Demak dan mempunyai pesantren masing-masing ataupun pemerintahan sendiri seperti Sunan Gunung Jati dan Sunan Kalijaga, tetapi Demak merupakan tempat mereka bertukar fikiran dan juga menetapkan fatwa. Malah beberapa acara yang pernah diadakan pada zaman Wali Songo lebih 500 tahun lalu masih diamalkan. Masjid Agung Demak didirikan terlebih dahulu sebagai persediaan perasmian Kesultanan Demak. Idea ini dicetuskan oleh seorang Wali Songo yang berfikiran luas dan mempunyai psikologi yang tinggi dalam mengelak kemarahan Majapahit ketika itu. Raden Syahid dipercayai Sunan Kalijaga atau Raden Syahid dilahirkan pada tahun 1450. Merupakan putera Adipati Tuban bernama Temenggung Wilatikta atau Raden Sahor. Sunan Kalijaga merupakan murid dan juga sahabat baik Sunan Bonang, malah menjadi iparnya selepas berkahwin dengan adiknya. Sunan Kalijaga, Wali Songo yang mempunyai banyak nama, antaranya Lokajaya, Syekh Malaya, Pangeran Tuban, dan Raden Abdul Rama. Dari sudut perwatakan masa kecilnya, beliau ditakdirkan menjadi remaja yang agak nakal. Jadi dengan sebab itu, mengikut sejarahnya, beliau disingkir oleh keluarganya. Tetapi diberi Tuhan, beliau mempunyai banyak kesaktian. Sehingga apabila Sunan Kalijaga menghadapi masalah yang dapat itu banyak boleh diselesaikan dengan sebab kesaktian yang ada pada dirinya. Dan disebabkan kesaktian itu, beliau sangat ditakuti oleh penjahat pada masanya. Di samping itu, kalau kita melihat sejarah beliau dalam menuntut ilmu, beliau sangat rajin dan sangat berusaha menuntut ilmu. Dan setelah ilmu itu dituntut, maka sangat berusaha untuk menyampaikan ilmu itu ataupun untuk menyampaikan dakwah kepada masyarakat setempat. Raden Syahid seperti Sunan Derajat, gendang dan gamelan yang dimainkan olehnya boleh menarik minat orang ramai memeluk agama Islam, dan alat musiknya juga boleh melemahkan musuh yang cuba mengganggunya. Selain itu, cerita dirinya semasa muda ialah sikap nakalnya suka mencuri, tetapi bahan curiannya itu pula diberikan kepada orang lain sebagai sedekah. Sikap inilah menyebabkan dia diusir keluarganya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tasaddaqa bi'adli tamratin min kasbi tayyib, wa la yaqbalu Allahu illa tayyiba, fa inna Allah yaqbaluha bi yaminihi, thumma yurabbiha li sahibiha kama yurabbi ahadukum faluwahu hatta takuna mithla al-jabal." Hadis muttafaqun alaih.
Maksudnya, barang siapa bersedekah sebesar biji kurma, maka Allah tidak akan menerima kecuali dari hasil usaha yang halal. Maka Allah akan menerima sedekah yang halal itu, kemudian memeliharanya baik-baik, sebagaimana salah seorang kamu memelihara anak kuda hingga sebesar bukit atau gunung. Dari begitu kuat pengaruhnya Jawa Hindu pada zamannya, Sunan Kalijaga tidak berdakwah secara terang-terangan. Beliau menggunakan seni ukir, seni suara suluk dan gamelan sebagai medium dakwahnya. Falsafah gong syahadatain itu 2 kali musyahadah oleh Sunan Kalijaga. Suara alat gamelan yang bersatu diartikan, di sana, di sini, di situ mumpung yaitu Anda masih ada waktu, yaitu mumpung masih diberi kesempatan hidup. Berkumpullah dan cepat-cepat masuk agama Islam. Kalau sudah mati, biar tidak termasuk orang yang rugi. Firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 102 maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, takutlah kamu kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kamu mati kecuali kamu sudah menjadi orang Islam. Raden Syahid. Karamah ataupun kesaktian itu tidaklah sebesar ataupun tidaklah seagung mukjizat, tetapi itu merupakan sebahagian daripada perkara-perkara yang boleh menarik perhatian masyarakat pada sesuatu ketika. Jadi sesetengah wali songo jelas mempunyai sesuatu kesaktian yang memang masyarakat sangat tertarik. Sebelum meninggal dunia, Kalijaga berpesan supaya jasadnya dimakamkan di atas tanah pemberian Raden Patah, yaitu di Kadilanggu. Disinilah makam keturunan Sunan Kalijaga di Demak, yang terletak 12 km dari Masjid Agung Demak. Sedangkan Raden Patah, Sultan Demak pertama, dan keturunannya disemadikan berhampiran Masjid Agung Demak. Makam Sunan Kalijaga tidak pernah sepi walaupun pada hari-hari biasa. Menurut penjaga makam, ramai pelancong yang datang ke Demak semata-mata untuk menziarahi makam ini. Perginya Sunan Kalijaga meninggalkan banyak warisan budaya yang diamalkan masyarakat Demak dan Jawa sehingga hari ini. Kepandaiannya dalam seni bina boleh dilihat pada Masjid Agung Demak. Wayang, gamelan, serta seni suara suluk sebagai medium dakwahnya masih dinyanyikan dan dimainkan sehingga ke hari ini. Dialah pencipta baju takwa atau dipanggil koko. Sunan Kalijaga mewujudkan pelbagai acara perayaan seperti sekatenan, grebek maulud, dan layang kalimasada. Beliau juga mencipta cerita dalam bentuk wayang lakonan bertajuk Petrok Jadi Raja. Di beberapa bahagian pedalaman Jawa, cerita ini masih dimainkan. Malah, lanskap berupa keraton, alun-alun atau taman dengan 2 pohon beringin, serta Masjid Agung Demak diyakini sebagai kerja tangan dan idea Sunan Kalijaga. Kerana metod dakwahnya yang banyak mempunyai simbolik dan psikologi, sebahagian besar adipati atau pemerintah daerah-daerah di Jawa memeluk Islam melalui Sunan Kalijaga. Dalam berdakwah, Sunan Kalijaga berpendapat masyarakat akan menjauh jika budaya dan cara hidup mereka dihina. Mereka mesti dihampiri secara berperingkat, iaitu dengan cara mengikuti dan mempengaruhi. Jika Islam sudah difahami, dengan sendirinya, kebiasaan lama akan hilang. Kelebihan Sunan Kalijaga bukan sahaja dapat dilihat pada kerja seninya di masjid, tetapi cerita-cerita kesaktiannya dibuktikan di beberapa daerah di Demak. Di antaranya, alam api Merapen dan kolam air panas Sendang Dodo di Madura dikatakan hasil keramah yang diberi Allah Subhanahu Wa Taala kepada Sunan Kalijaga.
Pada tahun 1586 beliau meninggal di dalam kompleks makam Sunan Kalijogo sini. Beliau meninggalkan seorang istri dan 4 orang anak. Di samping itu ada 10 makam. Di dalam makam ini terdiri dari Sunan Kalijogo sama istrinya, ayahanda namanya Tumenggung Wilotekto, adiknya namanya Dewi Rosowulan, dan putra-putri beliau ada 4 orang, yaitu 1 Panembahan Hadi, Ratu Pembayun, Panenggak, dan Abdurrahman. Terus pembantunya 2. Tadi saya katakan di depan tadi ada 10 makam, yaitu 10 makam yang ada di dalam sini. Satu daripada peninggalan Sunan Kalijaga ialah Masjid Sunan Kalijaga di Kadilangu yang terletak kira-kira 2 km di kota Demak. Ciri-ciri seni bina di masjid ini jelas menunjukkan kesenian seni bina yang ada pada Sunan Kalijaga. Walaupun ukiran-ukirannya masih ada ciri-ciri Hindu dan Buddha, tujuan utama Raden Syahid adalah untuk menarik minat penduduk yang sebelum ini beragama Hindu ke masjid ini. Dilengkapi dengan sumur atau tempat mengambil air sembahyang, masjid ini menampakkan kesamaan idenya semasa mendirikan Masjid Agung Demak. Keaslian masjid ini yang berusia lebih 500 tahun lalu masih terserlah dengan sedikit ubah suai. Berbanding sunan-sunan lain yang kebanyakannya membina pesantren, tetapi Sunan Kalijaga berdakwah dengan menggunakan ruang masjid. Inilah beduk peninggalan Sunan Kalijogo, diperkirakan sudah hampir 500 tahun berdirinya masjid ini ya. Beliau mendirikan masjid ini pada tahun 1532 Masehi. Nah ini peninggalan beliau ada 2 macam, yaitu satu ini, 2 ini. Jadi beduk ini diperkirakan sudah 500 tahun waktu beliau Sunan Kalijogo mendirikan Masjid Agung sini. Didirikan oleh Sunan Kalijogo, yaitu pada tahun 1532 Masehi. Sampai sekarang sudah hampir 500 tahun yang lalu. Jadi mimbar itu bukan peninggalan Sunan Kalijogo, peninggalan putranya yaitu Panembahan Hadi. Jadi sampai sekarang sudah hampir 400 tahun. Jadi Sunan Kalijogo menyiarkan agama Islam di Pulau Jawa, ya, di bagian utara. Satu-satunya wali yang umurnya paling panjang adalah Sunan Kalijogo. Ketika Sunan lain mempertikaikan penggunaan masjid yang boleh didekati orang bukan Islam, Sunan Kalijaga pula mengambil kesempatan menggunakan masjid untuk kerja seninya dalam menarik masyarakat menerima Islam. Beliau pernah berselisih pendapat dengan Sunan Giri ketika merasmikan Masjid Agung Demak. Pola dakwah yang dikembangkan oleh Sunan Kalijaga mirip dengan guru dan sahabatnya Sunan Bonang. Dan kedua-duanya pencinta seni, Sunan Bonang dengan seni tembang atau lagunya, manakala Sunan Kalijaga menggabungkan seni suara suluknya dengan lakonan ceritanya. Tetapi, kedua-duanya cenderung kepada fahaman sufi yang berasaskan salaf, bukannya sufi yang berasaskan pemujaan semata-mata. Dalam peristiwa Syekh Siti Jenar,
yang membawa fahaman pesong kepada masyarakat pada masa itu. Sunan Kalijaga lah yang banyak menggunakan kebolehannya menentang dan membuang ilmu-ilmu hitam yang diamalkan oleh Syekh Siti Jenar. Kini Masjid Sunan Kalijaga tidak pernah sepi daripada kunjungan penziarah-penziarah, sama ada dari Demak maupun dari Nusantara. Majlis Siman atau Hufaz Al-Quran tetap diadakan di Demak setiap tahun. Raden Syahid. Sunan Kalijaga dalam hidupnya tidak berhenti berfikir untuk mengimarahkan fungsi masjid sebenarnya. Bukan sebagai tempat beribadah, jauh dari itu, sebagai tempat mengajar ilmu agama Islam sebenarnya. Saksikan Wali Songo berikutnya, Sunan Kudus, wali yang pernah meminta masyarakat di Kudus menggantikan lembu kepada kerbau sebagai haiwan korban. Sehingga kini, nasihat Sunan Kudus masih ditaati oleh masyarakat Kudus.